Muri rwa rutonde rw'amazina, twongeye kugaruka ku mazina y'amahasa ushobora kwita amahasa y'abana b'abahungu. Ariko mw'aya mazina ushobora guhitamo rimwe ukaryita umwana w'umuhungu. Ni amazina meza, amazina atamenyerewe kandi amazina mashasha ushobora kwita umwana w'umuhungu. Reka tukubwire aya mazina ushobora kwita amahasa yawe urose uyu mwaka. Ico ndagusaba ni giki? Raba ko wakoze subscribe, hanyuma udufyonde like kuki kiganiro. Hanyuma nimba ari izina uza kuba wakunze canke amazina uza kuba wakunze, ugende muri commentaire udushire utuntu tw'umiriro canke utuntu tw'umutima, uzoba ukoze cane. Turahera ku mazina y'10 mpaka ku mazina ya mbere. Amazina y'10 dusanga kuri uru rutonde, turasanga izina bita Nziza Kaiven Lael. Nziza Kaiven Lael. Nziza ni izina ry'Ikirundi, Kaiven ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Amerika. Iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi y'umugisha. Nayo Lael, Lael ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo urumuri rw'Imana. Hamwe na Nzima Niven Kael. Nzima Niven Kael. Nzima ni izina ry'Ikirundi, Niven ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Scotland. Iri zina rishobora gukomoka no muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutagatifu muto. Nayo Kael, Kael ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi ishoboye. Nziza Kaiven Lael hamwe na Nzima Niven Kael. Ku mwanya w'icenda turasanga amazina bita Ashimwe Varen Kian. Ashimwe Varen Kian. Ashimwe ni izina ry'Ikirundi, Varen ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye gukomera. Nayo Kian ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo umwami. Nyuma irindi ni Ashime Jaren Niari. Ashime ni izina ry'Ikirundi, Jaren ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Bugiriki. Iri zina rishobora gukomoka no mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutuzo. Nayo Niar ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutsinzi. Ashimwe Varen Kian hamwe na Ashime Jaren Niar. Ku mwanya w'umunani turasanga amazina bita Ngabo Anji Ziven. Ngabo Anji Ziven. Ngabo ni izina ry'Ikirundi, Anji ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo intumwa y'Imana. Nayo Ziven, Ziven ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Burusiya. Iri zina rikaba risobanuye ngo kubaho. Hamwe na Nganji Anji Niven. Nganji Anji Niven. Nganji ni izina ry'Ikirundi, Anji ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba risobanuye ngo intumwa y'Imana. Hanyuma Niven ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Scotland. Iri zina rishobora no gukomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutagatifu muto. Ngabo Anji Ziven hamwe na Nganji Anji Niven. Ku mwanya wundi turasanga izina bita Gaba Aren Navier. Gaba Aren Navier. Gaba ni izina ry'Ikirundi, Aren ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka Turikiya. Iri zina rikaba risobanuye ngo ubutunganye. Nayo Navier, Navier ni izina rikomoka muri Amerika. Iri zina rishobora gukomoka no mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo urumuri rusha. Hamwe na Ganza Evin Oriel. Ganza Evin Oriel. Ganza ni izina ry'Ikirundi, Evin ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Irlande. Iri zina rishobora gukomoka no mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi. Nayo Oriel, Oriel ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo urumuri rw'inzahabu. Gaba Oren Navier hamwe na Ganza Evin Oriel. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga izina bita Nkingi Genji Berni. Nkingi Genji Berni. Nkingi ni izina ry'Ikirundi, Genji ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Buyapani. Iri zina rikaba risobanuye amahoro. Nayo Berni ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Budagi. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye umutsinzi. Hamwe na Nkinzo Gedi Beren. Nkinzo Gedi Beren. Nkinzo ni izina ry'Ikirundi, Gedi ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi ishoboye. Nayo Beren ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Tirikiya. Iri zina rikaba risobanuye ngo inkomezi. Nkingi, Genji, Berni hamwe na Nkinzo, Gedi, Beren. Ku mwanya wa gatanu turahasanga izina bita Fisimana Fini Taylor. Fisimana Fini Taylor. Fisimana ni izina ry'Ikirundi. Fini ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Irlande. Izina rishobora no gukomoka mu Bufaransa. Iri zina rikaba risobanuye ngo umusirikare canke uw'umugisha. Naho Taylor ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza bwa kera. Iri zina rishobora no gukomoka muri Espagne. Iri zina rikaba risobanuye ngo ushoboye. Hamwe na Fisumukiza Faye Tevin. Fisumukiza Faye Tevin. Fisumukiza ni izina ry'Ikirundi, Faye ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Bulatini. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ubudahemuka. Nayo Tevin ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Amerika. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuhungu mwiza. Fisimana Fini Taylor hamwe na Fisumukiza Faye Tevin. Ku mwanya wa kane turasanga amazina bita Abuwera Bowe Eran. Abuwera ni izina ry'Ikirundi, Bowe ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bufaransa, izina rishobora no gukomoka muri Norvège. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuhungu mwiza canke kubaho. Nayo Elan ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Bagiriki, iri zina rishobora no gukomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye umuco. Hamwe na Abimana Bowe Evan. Abimana ni izina ry'Ikirundi, Bowe ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Norvège canke mu Bufaransa. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuhungu mwiza canke kubaho. Nayo Evan ni izina ry'abana b'abahungu ushobora no guha umwana w'umukobwa. Iri zina rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye ngo ingwanyi ntoyi. Ku mwanya wa gatatu ku mazina ajanye ushobora kwita amahasa y'abana b'abahungu turasanga izina bita Irishura Nori Jaren. Irishura ni izina ry'Ikirundi, Nori ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rishobora no gukomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye amahoro. Nayo Jaren ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye umutuzo. Hamwe na Irishuye Nero Janel. Irishuye Nero Janel. Irishuye ni izina ry'Ikirundi, Nero ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye gukomera. Nayo Janel ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye ngo Imana imbabazi. Ishura Nori Jaren hamwe na Irishuye Nero Janel. Ku mwanya wa kabiri tuja kurangiza uru rutonde turasanga izina bita Aganze Vanko Bayen. Aganze Vanko Bayen. Aganze ni izina ry'Ikirundi, Vanko ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo impano yakomotse ku Mana. Nayo Bayen ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Scotland, rishobora no gukomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwutunganye. Hamwe na Agwize Varo Bevan. Agwize Varo Bevan. Valo ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Finland. Iri zina rikaba risobanuye urumuri. Naho Bevan ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye ngo umuhungu w'Imana y'inyembabazi. Aganze Vanko Bayen hamwe na Agwize Varo Bevan. Ku mwanya wa mbere turangiza uru rutonde rw'amazina y'amahasa agezweho uyu mwaka, turasanga amazina bita Araje Ozi KG. Araje ni izina ry'Ikirundi, Ozi ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Izina rikaba rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo inkomezi z'Imana canke uburinzi. Hama KG ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Buyapani. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutegetsi agenzura neza. Hamwe na Ajeneza Ori Genji. Ajeneza Ori Genji. Ajeneza ni izina ry'Ikirundi, Ori ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Balatini, rishobora no gukomoka mu Bugiriki. Iri zina rikaba risobanuye inzahabu. Nayo Genji ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Buyapani. Iri zina rikaba risobanuye ngo amahoro. Ngaya amazina 10 ushobora kwita umwana wawe cyangwa ushobora kwita abana bawe b'amahasa. Urashobora no guhitamwo izina rimwe muri aya mazina kugira ngo ukaryita umwana w'umuhungu. Reka tugushimire wowe ugejeje ikiganiro hano hantu. Wari ufyonde subscribe, wari ufyonde like, watwandikiye muri commentaire, dushiye udutima. Wakoze cyane. Ukomeze kubana natwe, tubahe urundi rutonde rw'amazina menshi. Murakoze.